سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبعد. وقال المفسر رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين ثم آمين. Masih dalam surat Ali Imran ayat ke-82. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت طائفة من أهل الكتاب اليهود لبعضهم آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا أي القرآن وجه النهار أوله واكفروا به آخره لعلهم أي المؤمنين يرجعون. Ya, sekarang masih di dalam surat Ali Imran ayat ke-82 ini, mengkisahkan di dalam ayat ini bagaimana pengkhianatan orang-orang Yahudi kepada agama Islam yang diturunkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ayat 71 kemarin sudah dijelaskan bagaimana orang-orang Yahudi itu selalu berkata bohong, ya, tidak pernah mengatakan yang sebenarnya, ya. Di sana dijelaskan, padahal dengan jelas-jelas Yahudi ini mengatakan sesuatu kebohongan, padahal itu perkara yang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, pada ayat yang ke-72 ini, ini bukti pengkhianatan ahli kitab. Nah, yang dimaksud dengan ahli kitab adalah orang-orang Yahudi. Pengkhianatannya dengan agama, agama yang dibawa oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bunyinya di awal ayat 72 ini? وقالت طائفة, dan telah berkata طائفة, satu kelompok, من أهل الكتاب, daripada ahli kitab. Siapa ahli kitab itu? اليهود, yaitu orang-orang Yahudi. Nah, yang ngeraos sekelompok daripada orang-orang Yahudi ini, لبعضهم, bagi setengah mereka. Ada ngeraos kance kelompok sendiri. Ada istilahnya Yahudi Khaybar, istilah paran, dia memiliki 12 orang tokoh-tokoh yang alim, yang berilmu. Nah, iya kancen berekeng musyawarah karena tidak menerima, apa namanya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan agama oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin orang Yahudi nike, ye taruq diriq bejulu araq maraq nike. Nggih, ye taruq agaman bejulu araq, buq bangsan julu araq. Ya. Napi base sekelompok pembesar-pembesar orang Yahudi ini, "آمنوا." Pada beriman, ini kena doktrin batur niki, doktrin kelompok. Pada beriman. بالذي أنزل على الذين آمنوا, ya. Dengan apa yang telah diturunkan atas mereka, آمنوا, orang-orang yang beriman. Apa saq wah turunan ojok dengan-dengan beriman, milu beriman batur. Oh, ni doktrin batur niki. Kelompok isiq pembesar-pembesar Yahudi niki. Ndaq ndeq milu beriman, milu beriman. Oh, ni. Napi saq sampun teturunan ojok Deside Allah, isiq Deside Allah ojok dengan beriman, Al-Quran, yaitu Al-Quran. Harus temilu beriman. Al-Quran ni teturunan ojok dengan beriman, ojok umat Nabi Muhammad. Nah, harus temilu. Ni strategi, siasat, ie pinyaq isiq dengan Yahudi ni. Ya, tapi ada syaratnya. وجه النهار, tetapi taoq tepercaye beriman niki وجه النهار, ya, artinya di pagi hari, ie taoq beriman, kelemaq-lemaq, milu beriman. Ape unin Nabi Muhammad, ape unin dengan beriman, milu. Ya, أوله, artinya awal nahar, awal siang, berarti kelemaq kene. Ie taoq tepade beriman, muni. Kemudian واكفروا, kemudian kita ingkar-ingkar oleh sekalian kamu, artin sugul langan Islam, ya, engkah percaye. Nah, piran taoq percaya, bihi, dengannya itu Al-Quran, akhiruhu, akhir siang, berarti sore, sore. Oh, kelemaq jaq beriman tan batur, turut aku ni dengan nomor beriman. Muni. Laguq mulai kebian, pada murtad, malik sugul dengan agama Islam. Sugul engkah percaya ojok Al-Quran. Iya, ini doktrin kelompok isiq orang-orang Yahudi, ya, saking nah, ya, sampai mangkin orang-orang Yahudi niki liciknya luar biasa, maraq niki. Nggih. Kenapa dia bersikap seperti itu? Ya, orang-orang pembesar-pembesar Yahudi niki suruq batur milu apa uni Al-Quran, milu. Bahkan dia pelajari apa bunyi Al-Quran, pelajari dengan sedalam-dalamnya. Apa isi Al-Quran, pelajari sampai tahu. Tapi araq maksud tersembunyi maraq niki orang Yahudi niki. La'allahum, supaya ada mereka, siapa? Al-mu'minina, orang-orang beriman, yarji'una an dinihim, ya, supaya ada orang-orang beriman iki yarji'una, mereka meninggalkan, ya, an dinihim, daripada agama-agama mereka. Lamun te beriman kelemaq, kemudian tesugul dengan Islam, dengan ndeq tepercaya juk agama Islam, ndeq tepercaya juk Al-Quran, kebian temurtad malik, insya Allah milu tesugul dengan beriman dengan agama Islam. Saking strategi maraq niki. Ya. Apa ni ngeraos dengan beriman terus lamun wah tepada sugul dengan Islam, ndeq tepercaya juk Al-Quran, muni. Iz yaqulu, pasti mereka berkata, muni. Dengan saq wah betul-betul beriman iki, serioq ni tesugul dengan Islam, pasti ngeraos terus, ya. Ma raja'a haula'i, tiadalah kembali mereka itu, ya. Anhu, daripadanya itu Islam, ya. Tiada, tidaklah kembali orang-orang yang pembesar-pembesar Yahudi itu, ya, anhu, daripada agama Islam, ba'da dukhulihim, sesudah masuk mereka, fihi, padanya agama Islam, ya. Wa hum ulu ilmin, ya. Padahal mereka memiliki ilmu yang banyak. Laguq angkaq sugul dengan agama Islam, ya. Nah. Kemudian, illa li ilmihim, melainkan dengan pengetahuan mereka, batlanahu, ya, melainkan dengan mengetahui, ya, mereka batlanahu, kebatilannya agama Islam. Nah, kan bau ngambil kesimpulan isiq orang-orang beriman, memang betul-betul beriman iki. Kembeq, ya, setelah tame Islam, orang Yahudi niki, Bu, tiba-tiba ie sugul, ya, ie sugul dengan Islam. Berarti ngambil kesimpulan terus. Padahal dengan saq wah tame Islam, dengan berilmu, beleq-beleq dari kalangan Yahudi, angkaqne murtad jari, muni. Bu, ngambil kesimpulan dengan saq wah beriman, napi unin? Pasti dengan pengetahuan, dengan keilmuannya, ie araq kebatilan leq agama Islam ni, araq entan ndeq kenaq leq dalem agama Islam, pun sugul dengan agama Islam. Ni kan ie alim-alim, ie lueq ilmu ni, unin. Bu angkaq sugul dengan Islam, unin. Nah, jari milu ngambil kesimpulan dengan saq wah beriman nurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti lemaq jaq milu sugul dengan agama Islam, unin. Ternyata itu strateginya, ya, siasatnya untuk mengelabui orang-orang beriman. Nah, niki pengkhianatan ahli kitab ojok agama saq keturunan ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Napi udah basen, "Wala tu'minuna." Wa qalu au aidan, dan berkata mereka pula orang-orang Yahudi, "Wala tu'minuna," dan jangan sampai kamu beriman. Tasaddaqu, jangan sampai kamu percaya. Unin, doktrin anggota niki kelompok. Ya, batur orang-orang Yahudi niki ndak baik sampai beriman side, ngikut-ngikutan, percaya. Illa liman tabi'a dinakum, melainkan liman, bagi seseorang, lamu zaidah, artinya, lamnya ini lam zaidah, sekedar lam tambahan saja yang tidak berdampak kepada makna kalimatnya. Illa liman tabi'a dinakum, melainkan bagi orang yang mengikuti, wafaqa dinakum, artinya orang yang sama pendapatmu, dinakum, pada urusan agama, agama. Selama umat Islam, umat Muhammad ni lain pendapat, ndaq mele beriman, ndaq mele turut, ngene. Ya, seandainya araq dengan beriman, ya, mele nurutan, mele nurut agama nenek moyang kita, nah, baru pada malik saling turut. Laguq lamun ndeq mele nurut, ndaq mele beriman ojok agama dengan Islam, ngene, senuah sugul dengan agama Islam. Niki doktrin, ya. Kemudian, qala Allah Ta'ala, telah berfirman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul lahum ya Muhammad." Katakan bagi mereka orang-orang Yahudi itu, "Ya Muhammad, wahai Muhammad." Nah, tersuruh Nabi Muhammad menjelaskan, jawab uni perkataan orang-orang Yahudi saq baruq niki. Ya. Karena ketidakpercayaannya orang Yahudi ojok Nabi Muhammad, bahwa Nabi Muhammad saq teturunan kitab, bahwa Nabi Muhammad membawa agama baru, ie saq ndeq terimaq laloq isiq orang-orang Yahudi. Ya. Itu kan kalangan papuq baluq tuh. Ya, diangkat oleh Allah menjadi nabi dan rasul. Bu, tiba-tiba mbe langan Muhammad nih mau perintah, bu teangkat jadi nabi, bu teturunan Al-Quran, unin merotes. Saking dia tidak terima. Makanya Rasulullah menjawab dengan firman Allah, "Qul lahum ya Muhammad, katakan bagi mereka orang-orang Yahudi itu, wahai Muhammad, innal huda hudallah, bahwasanya petunjuk nike hudallah, ya, datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala." Petunjuk niki dateng lengan Deside Allah, ndeq dateng lengan manusie. Subhanallah, ya. Silaq, bu tebau dateng juk deriki dengan berbagai masalah, permasalahan leq bale masing-masing, kance keluarge, berbagai macam kesibukan leq bale masing-masing, tempat kerja. Bau tedateng juk derike. Sai saq bauan tedateng juk deriki? Hudallah, karena ada petunjuk dengan Allah. Allah luar biasa. Ya, yahdi may yasha. Petunjuk itu akan diberikan kepada sai saq mele siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk pelungguh pelinggih senamian, iya, kayun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mangkin niki. Ya. Kemudian, alladzi huwal Islam, yang dimaksud petunjuk di sini adalah huwal Islamu, yaitu agama Islam. Ya. Jadinya petunjuk itu berasal dengan Allah. Agama yang diberikan kepada Nabi Muhammad itu asalnya dari Allah. Ye unin bejawab Nabi Muhammad. Wa ma adahu dolalun, dan barang selain daripada Islam, dolalun, sesat. Agama selain daripada Islam, dolalun, sesat. Ndeq ne kenaq. Ye unin leq deriki. Ya. Selain daripada agama Islam, saq teturunan ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dolalun, agama itu tidak tepat, sesat dan dolal, ya. Wal jumlatul i'tiradi. Nah, di sini ada istilah jumlah i'tirad. Napi kenen jumlah i'tirad niki? Ada suatu kalimat, ya, yang disisipkan di tengah, ya, yang belum selesai pembahasannya, disisipkan kalimat itu, ya, di tengah-tengah kalimat. Jadi sebenar, "Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum." Sebenarnya asalnya, "Wala yu'minu ay yu'tiya ahadun misla ma utitum illa liman tabi'a dinakum." Ya. Ye asal, ya. Jadi, wal jumlatul i'tiradi. Di sini ada namanya jumlah i'tirad. Ya. Leq kalimat an, ya, ai bi an yu'ta ahadun misla ma utitum. Ya. Bi an, dengan bahwasanya, yu'ta, diberikan oleh Allah, ahadun, ya, akan seseorang, misla ma utitum, seumpama apa yang telah kamu diberikan. Ya, ye unin termasuk sambungan jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya baun tebeng sopoq dengan, unin Nabi Muhammad sallam jawab orang Yahudi ini, seumpama ape saq wah beng side isiq Deside Allah, unin. Dari mana? Allah saq bedoe petunjuk. Jari ndeq golongan side doang harus tebeng isiq Deside Allah. Jari ndaq sekeq dengan berhak Allah memberikan satu orang itu. Itu maksudnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adeq ndaq paran diriq kenaq doang orang Yahudi ni. Nabi Muhammad saq berasal dengan Arab, ndeq paran nabi-nabi. Nggih. Ayyu'tiya ahadun, ya. Ayyu'tiya ahadun misla ma utitum, bahwasanya, ya, diberikan ahadun, ayyu'tiya, bahwasanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ahadan akan seseorang, ya, menjadi naibul fa'il yu'ta, misla ma utitum, seumpama apa yang telah kamu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Napi saq teicanin orang Yahudi siq Deside Allah, minal kitabi, daripada kitab Taurat, ya, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beun tebeng ojok sekeq dengan, ojok sai jaq enten daki siq Deside Allah maraq Nabi Muhammad, maraq beng side kitab, ya, kitab Taurat, ya. Wal hikmati, begitu juga Allah mampu memberikan hikmah ojok sopoq dengan. Ya. Wal fadail, begitu juga kelebihan-kelebihan. Beun Allah Subhanahu wa taala icanin selepuq saq baruq niki berbentuk kitab, hikmah, fadail-fadail ojok sopoq dengan. Jari saq baruq niki maraq kitab, hikmah, fadail ndeq tebeng ojok dengan Yahudi doang. Munin. Dia deriki. Wa an maf'ulu tu'minu. Kalimat an pada lafaz an yu'ti nike i'rabnya jatuh menjadi maf'ul daripada lafaz tu'minun. Wal mustasna minhu ahadun. Sementara mustasna minhu dari kalimat ahadun, kuddima, didahulukan, alaihi, atasnya, al mustasna, dengan kalimat yang menjadi mustasna. Artinya mustasna minhunya didahulukan ketimbang mustasnanya. Ya. Jadi mula asal kan ayya'tiyallahu ahadan. Ya, kalau dilengkapi fi'il, fa'il, maf'ulnya. Ayya'tiyallahu ahadan. Ya. Nah, ahadan itu jadi maf'ul, tetapi, ya, dirubah bentuk kalimatnya menjadi majhul, ayyu'tiya ahadan. Jadi, ya, ahadan engkah jadi maf'ul, tetapi naibul fa'il yu'tiya. Ya. Al makna, maknanya, la tuqirru, jangan kamu percaya. Yunin, malik dengan Yahudi ni, doktrin golongannya. Nendeq bae percaya batur. Bi anna ahadan, dengan bahwasanya seseorang, yu'ti dzalika, diberikan dzalika yang demikian itu, illa liman tabi'a dinakum, melainkan bagi orang yang mengikuti agamamu. Mustahil, ya. Ndeqn pade jurusan agama jaq tebeng isiq Deside Allah. Soal Nabi Muhammad ni kan ye lain, ya. Bentuk keturunannya, syarat nasabnya itu berbeda. Kance orang-orang Yahudi, mustahil jaq tebeng isiq Deside Allah lamun lain agama. Maraq entan Nabi Muhammad, ye unin komporan-komporan batur isiq orang Yahudi niki. Adeq sayan gedek ojok Nabi Muhammad, adeq ndeq sayan terima agama Islam. Au bi an yuhajjukum, ya. Atau dengan bahwa yuhajjukum, dengan bahwa membawa hujah, dalil-dalil al-mu'minuna, oleh orang-orang yang beriman, yaglibukum, yang dapat mengalahkan kamu, ya. Inda rabbikum, di sisi Tuhanmu, yaumal qiyamati, besok pada hari kiamat. Ya. Jadi, bahwasanya diberikan oleh Allah akan seseorang seperti apa yang telah diberikan kepadamu, ya, atau seseorang itu membawa hujah dalil-dalil sehingga dapat mengalahkan kamu besok, ya, di hari kiamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Li'annakum asahhu dina, padahal kamu itu paling solah agama. Munin. Ite ni paling solah agame tu ni. Kene diriq orang-orang Yahudi niki. Ya. Ya, mustahil akan diberikan satu agama oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun ndeq nelangan jurusan sekeq agame nenek moyang kita, unin. Padahal kita ini memiliki agama yang paling bagus, unin. Kene diriq. Ya. Wa fi qiraatin, dan pada satu bacaan aan. Nah, pada lafaz ayyu'tiya no aan, due hamzah. Ya, bi hamzati tawabih. Dinamakan dengan hamzah tawabih. Ya. Ayyu'tiya. Apa iya, unin, diberikan seseorang misla ma utitum, seumpama apa yang telah diberikan kepadamu? Bahase saq ndeq nerimaq ni. Awoq segerah. Nah, ini nebeng sopoq dengan maraq entan beng ite isiq Allah, unin, sambil ngoloq-ngoloq. Oke. Iye kenen. Ayyu'tiya, ya. Ai a'ita ahadun mislahu. Ya. Apakah diberikan oleh Allah ahadan akan seseorang mislahu, seumpama diberikan kepada kita? Ya. Tuqirruna bihi, engkau percaya bihi, dengannya. Ya. Qala ta'ala, telah berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innal fadla biyadillah yu'tihi man yasha." Nah, ini kan. Qul, katakan Muhammad, "Innal fadla," sesungguhnya segala kelebihan-kelebihan, ya, berbentuk rahmat, hikmat, fadail, biyadillah, dengan sebab kekuasaan Allah, dengan sebab tangan Allah. Nah, kekuasaan isiq artian derike. Ya. Lamun dengan berkat kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yu'tihi man yasha, diberikan segala fadail, kelebihan-kelebihan, man yasha, kepada siapa saja yang dikehendaki oleh Allah. Ya. Famin aina lakum annahu la yu'ta ahadan mislu ma utitum? Famin aina lakum? Maka dari arah mana kamu? Ya. Maka dari arah mana kamu sekalian? Annahu, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, la yu'ta, tidak memberikan ahadan akan seseorang mislu ma utitum, seumpama apa yang telah kamu diberikan oleh Allah. Mbe langan bedalil, mun tejawab isiq Nabi Muhammad ni. Ya, mbe lan mauq cerite. Ndeq niniq tebeng sopoq dengan. Ya. Isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq entan tebeng side isiq Allah. Mbe langan mauq informasi cerite. La yu'ti ahadun, tidak bisa diberikan kepada seseorang seperti diberikan kamu oleh Allah. Mun tejawab. Wallahu wasi'un alim, sementara Allah tu wasi'un, maha luas. Kasirul fadli, banyak, sangat banyak kelebihannya Allah. Alim, lagi maha mengetahui. Ya. Allah no ndeqne napi aran, prioritasan ojok Yahudi doang, mun ndeq kene. Tapi Allah ni banyak hambanya, umatnya. Itu juga ada yang perlu dikasih, diberikan kasih sayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq prioritasan ojok side doang orang-orang Yahudi, mun tejawab. Jadinya, wallahu wasi'un alim, karena Allah itu maha luas kasih sayangnya. Biman huwa ahlu, dengan seseorang yang lebih pantas untuk menerimanya. Saya maksud niki adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Nah, niki. Yakhtassu bi rahmatihi, khusus bi rahmatihi, dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, may yasha, diberikan kepada siapa yang dikehendaki. Wallahu dzul fadlil azim, bermula Allah memiliki kelebihan al-azim, yang maha besar, maha luas. Ya. Nah, niki bentuk pertama pengkhianatan orang-orang Yahudi kepada agama. Sementara ke berikutnya 74 bentuk pengkhianatan orang-orang Yahudi kepada dunia. Ya, kepada perkara-perkara dunia. Ya. Wa min ahlil kitab, setengah daripada ahlil kitab. Sai kenen ahlil kitab? Yahudu, orang-orang Yahudi. Man in ta'manhu biqintarin. Ada seseorang yang diberikan amanat, ya. Biqintarin, bagaimana bentuk amanat niki? Ai bimalin kasirin, dengan diberikan harta yang banyak. Orang-orang Yahudi niki satu saat diberikan harta yang banyak. Di sana ada amanat diberikan oleh Allah dengan diberikan harta yang banyak. Yuaddihi ilaika, ya. Kemudian menunaikan harta itu ilaika kepadamu. Araq dengan tebeng amanat isiq harta daripada orang-orang Yahudi, tetapi orang Yahudi niki ndeq pelit, dia sampaikan amanat itu juk sai saq lain dia bagikan. Ya. Li amanati, kenapa dia bisa sampai membagikannya? Li amanati, karena dia menjalankan amanat. Karena amanatnya itu orang-orang yang diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dapat membagi-baginya. Ka Abdullah bin Salam, contohnya seperti Abdullah bin Salam. Ini golongan salah satu orang daripada orang Yahudi. Diberikan harta banyak, tetapi dia bisa menunaikan amanat dengan cara membagi-bagikannya. Auda'ahu rajulun, ya, menitipkan akan dia Abdullah bin Salam ini, rajulun, oleh seseorang, alfa wa mi'atin, yaitu 100 kance dua menjadi 120, ya. Alfan wa mi'atain, ya. 1.200, ya. Auqiyataz zahabin, ya. Ini nama bentuk uang yang berbentuk logam pada zaman itu, ya, yang berbentuk emas, ya. Fa'adaha ilaihi, maka menunaikan itu titipan oleh Abdullah bin Salam, ya, ilaihi, kepada, ya, orang yang menerimanya. Ada 120 auqiyah zahab berbentuk emas. Ini diberikan amanah kepada Abdullah bin Salam oleh satu orang laki-laki dari kalangan Yahudi. Nah, termasuk dia orang yang amanah, maka disampaikanlah amanah itu. Wa minhum, dan setengah daripada mereka orang Yahudi, man in ta'manhu, bahwa seseorang yang diberikan amanat juga bidinarin, dengan 1 dinar, la yuaddihi ilaika, dia tidak bisa menunaikannya kepadamu. Artinya, ndeq tebagi. Araq dengan tetitipan 1 dinar, ya, tetapi karena dengan dia tidak amanah, maka dinar itu tidak disampaikan kepada orang yang bersangkutan. Kenapa? Li khiyanatihi, karena dia berkhianat. Dia tidak menyampaikan amanat itu. Ya. Ini bukan orang Yahudi doang. Nah, banyak di antara kita juga, umat-umat Muhammad sama sekarang ini begitu juga. Orang yang amanah, ada yang khianat. Ya. Sampai sekarang ini. Kemudian, illa ma dumta alaihi qiyaman. Kecuali, nah, kecuali ma dumta, ya, kamu berkekalan alaihi, atasnya itu orang-orang Yahudi, qaiman, hal keadaan tetap berdiri. Ya. Artin, maraq nike, lamun sai saq ruen loyalitas kuat tetep ojok dengan-dengan Yahudi no, baruq tebeng bagian, baruq tebeng kepeng amplop. Tapi lamun nadiq dengan mele turut ie, tepelelah, tepejan. Silaq, mangkin niki kan leq zaman, subhanallah, tidak peduli orang alim, para ulama. Kalau sudah proposalnya diterima, amplopnya, yang tidak mesti dikeluarkan dalilnya, saq ndeq ie dalil, jari ie dalil. Oh, benin berdebat melawan orang-orang yang mendanainya. Ye, itu siasat daripada orang-orang Yahudi. Silaq di akhir zaman niki, para ulama-ulama, bagaimana dia menghujat ulama yang lain, saling hujat. Itu tergantung proposal. Proposalnya dari mana? Bisa jadi dari orang-orang Yahudi untuk meruntuhkan Islam. Ya, kalau kita lihat, ya tidak layak rupanya para ulama ini saling hujat, saling peterik dan lain sebagainya. Kenapa bisa seperti itu? Ya, karena ada yang, apa namanya, yang mendanai dan lain sebagainya. Iya, masalah satu siasat nih. Oh, bagi orang yang membela, ya, Siapa namanya? Pemodal ini usaha keben-keben. Tapi bagi orang yang melawan, Anda akan disakiti. Ah, ndeq beng bergerak luas, ujung-ujungnya ke penjara. Kembeq kalah isiq kepeng amplop. Ya. Niki kan lueq mangkin, coba serioq-serioq leq YouTube, leq TV mangkin, termasuk zaman ini sudah di negara kita luar biasa. Ya. Kenapa proyek yang begitu luas, yang dapat menyakitkan masyarakat, menyusahkan, kenapa bisa terjadi? Ya, karena ada proposal, ada pendukungnya, ya, ada orang di belakangnya. Seperti itu. Ya. Ndaq maraq basen Tuan Guru, ya. Apa namanya? Ada orang kaya, ya, yang mati anjingnya. Bu mele anjing niki tesolat jenazah, solat jenazah. Lalu bertanya masyarakat juk tokoh agama di tempat itu, "Yuk ne dengan sugih ni mele tesolat jenazahan basong saq mati ni." Ndeqn kanggo bae, uni. Acong jaq tesolat jenazah ndeq kanggo bae. Taoq berfatwa orang alim niki leq tempat niki, guntel isiq dengan sugih. Ni amplop isin semene. Berembe entan ane, adin solat jenazahan, basong kangen kene uni. Ni mau ni uni. Apa? Bun poter. Anu terus dalil. Ya. Ya. Oh, kanggo, uni terus. Ya. Padahal kanggo kan? Oh, kanggo. Kanggo te solat jenazah anjing uni. Tejaq masyarakat saq awam-awam tentu sembayangan maraq entan. Sembayangan jenazah manusia. Manusia. Gara-gara apa? Amplop. Nah, berubah keilmuannya menjadi lain. Ya, itulah yang sangat ditakuti oleh Sayyidina Umar, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulama-ulama su' seni. Sangat ditakuti, ya. Apa nih Sayyidina Umar? Ada yang saya kutip niki, ya. Sayyidina Umar berkata, ya, "Akhawwafu ma akhafu alaikum," ya. Perkara yang paling aku takuti di antara apa yang aku takuti kepadamu, ya, alimun mutahaddiqun. Ada orang alim yang ngawur entan berfatwa. Ada orang alim yang milu disko-disko maraq dengan ndeq berilmu. Ia milu gawe-gawe sesuatu saq ndeq perlu-perlu, padahal ia alim jadi sorotan. Bagaimana orang tidak tergugah? Oh, nu ia alim bae kangguan, milu jari. Ini siasat orang Yahudi. Maraq saq sebutan baru. Iya, saq aku takutan munin. Termasuk bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah niki. Niki bahasa Sayyidina Umar. Masa seorang kiai, ya, mengerjakan perkara-perkara yang ndak penting maraq niki. Kemudian apa dah? Wa jahilun mutahattikun. Ada orang bodoh, tidak berilmu, tapi penampilannya seperti ulama. Nah, banyak maraq dari zaman mangkin niki. Padahal tidak ada ilmunya, tapi penampilannya kayak ulama. Dengan alim, tetapi perilakunya seperti orang kalah-kalahan dengan bodoh, ndeq berilmu. Disko dengan milu, disko. Pokoknya berembe entan adeq berubah keimanan dengan entan. Sengaja mungkin tesuruq-suruq isiq orang-orang Yahudi ni adeq lemah iman dengan. Kance dengan bodoh saq ndeq berilmu, tapi penampilnya kayak ulama beleq. Ndeq sesuai kance keilmuannya. Ini yang merusak. Ya, iya saq takutan isiq Sayyidina Umar, ya. Kemudian, la tufariqu, jangan, tiada kamu berpisah dengannya. Maksudnya, tetap selalu kance ia dengan Yahudi no, ndeq tuah pisah kance ia. Lamun ndeq tuah pisah kance orang Yahudi, oh, besuh teh. Keluarga terjamin, keselamatan terjamin, keamanan terjamin. Yang penting te mele-melu. Ikuti apa saq unin, ikuti bae, ya. Tapi ia ke entan te berlaku dengan, berperilaku dengan beriman? Ndak. Ndak, mun te milu sesuai kance ia, milu te ngoneq-ngoneq maraq ajaran orang-orang Yahudi, ya. Nah, ia perlu bercerita Deside Allah lewat ayat niki, ya. Famata, ya, famata faraqtahu, maka kapan saja kamu berpisah dengannya, artin piran bae jaq ndeq mele nurut ojok ie, piran jaq ndeq mele nurut ojok ie, ndeq mele turut ie, ngene ndeq deriki, ya, angkarhu, maka dia akan mengingkarimu. Nah, lamun engkah Turut ie, engkah ngalir kepeng, keaman, engkah mauq, ya, keselamatan keluarga, engkah mauq, meno. Pokon piran jaq ingkari sugul ndeq mele turut ie, selama itu pula die ndeq mele perhatian ojok ite. Itu sifatnya orang-orang Yahudi. Ya. Kemudian, kaka'bin, ya, kaka'b bin Asyraf, seperti Ka'ab bin Asyraf, istauda'ahu, ya, dia dititipkan, ya, Ka'ab bin Asyraf niki Quraisyun dinaron, oleh satu orang Quraisy dinaron, ya, 1 dinar. Fajahadahu, maka ia ingkari titipan itu. Maka dia tidak membagikan titipan saq tetitipan isiq orang Quraisy. Saq teparan Ka'ab bin Asyraf niki. Berarti dia tidak menjalankan amanah, ya. Araq saq taranan Ka'ab bin Asyraf, dia dititipkan oleh salah satu orang dari Quraisy berbentuk dinar, ya. Fajahadahu, maka ia ingkari, bisa jadi nanti yang dititipkan itu dihabiskan oleh dia. Ndeq suruq jaga. Ndeq jaga dengan bagus laguq. Ya, bihan isiq ie. Ini juga salah satu sifat daripada orang-orang Yahudi yang misinya untuk berkhianat untuk perkara-perkara dunia. Itu sifat-sifatnya. Zalika ay tarokal ada. Yang demikian itu ay tarokal ada, ya, meninggalkan untuk menunaikannya, ya, membagikannya. Bi anna lahum, dengan bahwasanya mereka, ya, orang-orang Yahudi, qalu, mereka berkata, bisababi qaulihim, dengan sebab perkataan mereka, laisa alaina fil ummiyina, ay al-arabi. Laisa alaina, tiada atas kami, fil ummi, pada orang-orang Arab, ya. Sabilun, ay ithmun, dosa. Lamun meno entan kezolimi dengan Arab, nah, keturunan Nabi tersinggung niki istilah Yahudi. Nah, berembe-rembe entan keadon dengan Arab ni, ndeq jaq bedose, unin. Jamaq-jamaq entan. Ya. Li istihlalihim, ya. Li istihlalihim, ya. Untuk menghalalkan mereka itu zulman, berbuat zolim. Ya, ite halalan dengan Arab no, lamun te berbuat zolim juga iye, unin. Ya, meno kan orang Yahudi ni. Subhanallah. Saking ngeremehan, rendahan daripada golongan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bangsa Arab niki. Ya. Berembe-rembe entan teadon dengan Arab ni, ndeq tini mau dose, unin. Ye unin orang Yahudi niki. Ya. Man khalafa dinahum, ya, seseorang yang khalafa, yang menyalahi dinahum, agama mereka. Pokoknya sai saq ndeq pade agama, halal berbuat zolim juk ie, ndeq temu dose, unin. Maraq niki, ya. Wa nasabuhu ilaihi ta'ala, ya. Kemudian menyandarkan, ya, ucapannya orang-orang Yahudi itu ilaihi, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bumparan, oh, Allah bebase maraq meno unin, padahal ie pe uni. Ya Allah, leq dalam kitab Taurat, ie unin, unin. Padahal ie minaq-minaq uni. Napi uni niki? Halal tesakiti, tezolimi dengan Arab unin. Ndeq temauq dose unin. Buq paran, perkataan itu datang dari Allah. Ya. Wa yaquluna 'alallahil kadziba. Wa yaquluna, dan mereka orang-orang Yahudi, 'alallah, atas Allah, al-kadziba, berbohong, berdusta. No kan? Fi nisbati zalika ilaihi, pada menyandarkan yang demikian itu ilaihi, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hum ya'lamun, dan mereka orang-orang Yahudi ya'lamun, mengetahui. Ndeqne ie basen Deside Allah, laguq paran ie basen Allah saq kanggo nyakiti, zolimi dengan Arab. Berembe entan pun sakiti, ndeq tini jaq mauq dose unin. Ie sandarin no perkataan Allah, suruq ite meno no unin. Padahal mereka kadzib, berbohong. Annahum kadzabun, bahwasanya mereka orang-orang Yahudi kadzabuna, yaitu berdusta. Bala alaihim fihim sabilun man aufa bi ahdi. Nah, insyaallah lemaq kelanjutan ke ayat 76. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab wa ilaihil marji wal ma'ab.